wasikilizaji wetu kwanza, wakumbushe majina yako na mambo kama hayo, ndio tuendelee. Asante sana, Kaslim. Kwa majina naitwa Christine kutoka shirika la Concern Worldwide. Habari zenu wasikilizaji, natumai tutakuwa pamoja katika hii session. Labda kuna msikilizaji wetu pale nyumbani ambaye hatukukuwa na yeye ile kipindi ingine ilipita ya Monday iliyopita. Nataka umweleze tu kwa ufupi, wakati unasema umetoka shirika la Concern Worldwide, ili ni shirika lina deal na nini na nini, ndio sasa akipiki kutoka hapo, sasa tuendelee na maswali yetu ambayo ti kwasi. Na ni shirika la NGO ambalo linasaidia watu kuboresha maisha yao, haswa wale waliopatwa na majanga kuu kama njaa, conflict na hata mengineyo. Naam. Hapo pia tuna deal na zile countries, tuko katika countries 25. Hapa Kenya tuko katika counties tano. Na sasa Machakos ni kaunti yetu ya sita ambayo ni mpya, yenye tunafanya huu mradi wa Mbuni na Mbesa Makwasini, OFSP. Thank you so much. Nĩnĩkwatya mwĩthukĩĩsya na nĩndĩ wakwatĩanĩa naitũ labda wakwambĩlĩĩlya ũsu mũvĩtu, tũyaĩ naku nĩwamina kwĩw'a kana yĩĩ nĩ shirika yĩte ya kĩserikali ya Concern Worldwide, mũno madiliaa na isio ila mbũmangũ ta isio sitũ sya Ũkamba na o isio ila ingĩ sya nthĩ yitũ ya Kenya, kũmatetheesya maũndũnĩ me kĩvathũkany'o makonetye maũkwati, maũndũ makonetye ũima wa mwĩĩ, makamatetheesya na maũndũ ma health, maũndũ ma malĩu. Na kĩtumi kĩmwe kya ĩshirika yĩĩ kũkwatĩanĩa, nũndũ yĩ ngwatanĩo na serikali ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũĩmi kana mũvĩanĩ wa agriculture, kĩtumi kĩmwe nĩ kwĩthĩa nĩweew'a kana slogan ya Concern Worldwide nĩ mbũni na mbesa. Nao vaya kauntinĩ ya Masakũ namo methĩaa na slogan ya lĩu mesanĩ, mbesa mũvukonĩ. Watata kwĩthukĩĩsya syĩndũ isu nĩsiũkwatĩanĩa. Nĩw'o kĩtumi twambĩĩie Ũkamba witũ na kauntinĩ ya Masakũ, nũndũ mena kĩeleelo kĩatĩanĩte, mena kĩeleelo kĩkwenda ũkwatĩanĩa, kĩkwenda kũvw'anana, nĩ kana wĩse kwĩthĩa ĩndĩ ĩla tĩkwasya mbũni na mbesa, na mbesa, lĩu mesanĩ, mbesa mũvukonĩ, nĩkwatya syĩndũ isu nũkwĩw'a nĩsiũkwatĩanĩa in one way or the other. Nĩw'o kĩtumi ĩndĩ ĩno ĩshirika yĩĩ yambĩĩie vaya kauntinĩ ya Masakũ, nĩ kana wĩse kwĩthĩa ĩndĩ ĩno maielesya mwĩthukĩĩsya witũ kana mwĩthukĩĩsya witũ ĩla ũkwĩw'a ũkũtavw'a ĩũlũ wa ĩkwasĩ yĩĩ ya Orange Fresh Sweet Potato, nũkũelewa ĩndĩ ĩno ĩ, nĩkĩ yĩna mbũni na nĩkĩ yĩna mbesa. Nakyo kĩeleelo kya kaunti ya Masakũ nakyo kĩthĩaa nĩ mbesa lĩu mesanĩ, mbesa mũvukonĩ. Nataka Christine tuendelee mahali tuliachia. Kwanza uambie msikilizaji wetu, hii makwasĩ ya OFSP ni makwasĩ inahitaji mvua ya kiasi gani? Hii viazi za, hii makwase, nyinyi mnaziita makwase. Yes, makwasĩ, yes. Hizi makwase zinahitaji moisture ambayo inatosha. Hivyo basi, sana sana unaweza panda msimu wote huu, kwa sababu Machakos inakuwa na misimu mbili. Yes. Hiyo ni ya March na ile ya Oktoba. Yes. Hivyo basi, unaweza panda katika hiyo msimu. Lakini pia, kama mkulima ana irrigation, Yes. ana maji yenye anaweza nyunyuzia, hivyo basi pia anaweza panda. Hivyo basi, makwasi mtu anaweza panda wakati wowote. Kwa hivyo ni makwasi haihitaji maji mingi. Haihitaji maji mingi. Ni makwasi unaweza nyunyizia na maji yako ya pale nyumbani. Kweli. Kama uko na kisima yako ya maji, unaweza tumia hiyo maji ya kisima kunyunyizia makwasi yako na itakuwa vizuri mpaka uvune. Hivyo sawa. Ama kama uko karibu na mto, kuna wale watu wako tu wame karibu na mito, wanaweza tumia hiyo maji pia kupanda makwasi yao na pia itawasaidia. Hivyo ni kweli. Pia kuna wale wako karibu na masilanga, masilanga is dams. Wanaweza tumia pia hiyo maji kukuza makwasi yao. Kweli. Thank you so much. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya nĩweew'a kana yĩĩ nĩ kwasĩ, kĩndũ kya mbee yĩikwenda, nĩ kwasĩ ĩtekwenda mbua mbingĩ, nĩ kwasĩ yĩtekwenda kĩw'ũ kingĩ. Etha wĩna kĩw'ũ kyaku labda o kya kĩthima vau mũsyĩ, kũya Ũkamba andũ aingĩ nĩmenzie ithima sya kĩw'ũ, nĩmatonyie ndovoi. Vandũ va kwĩkala o na kĩw'ũ kĩu, ũiteea andũ ala angĩ, nũndũ mostly andũ ala me ndovoi kũya mĩsyĩnĩ, Yĩthĩaa nĩ ya kũtũmĩa kĩw'ũ kĩu maũndũnĩ moo ma mĩsyĩ, kana labda ũkethĩa mũndũ ũsu nũtesaa kĩw'ũ kĩu. Ti ũu wĩ w'oka ũtonya kwĩtethya na kĩw'ũ kĩu. Kĩw'ũ kĩu pia no ũkĩtũmĩe nthĩnĩ wa maũndũ angĩ me kĩvathũkany'o. Kwa ngelekany'o, o ũendee na ũtũmĩa kĩw'ũ kĩu nthĩnĩ wa maũndũ angĩ maku, nthĩnĩ wa kũteea o andũ angĩ, no wose initiative ĩno ya kũvanda ĩkwasĩ ĩno. No yasya kĩw'ũ kĩĩ, ĩtina wa kũtũmĩa maũndũnĩ ma mũsyĩ, ĩtina wa kũthooesya andũ ala nĩthooeasya, nganithasya makwasĩ makwa. Nĩ kana makwasĩ aa, in future, no nĩmatũmĩe mũsyĩ kwakwa kwa kũya. Makwasĩ aa in future, no nĩmatũmĩe kũthoosya kana o maũndũnĩ angĩ. Ĩvinda ĩla ĩngĩ tũnaĩ vaa, ule wakati mwingine ulisema hii makwasĩ inaweza tumika kwa mambo ya upishi, unaweza kanda nayo unga. Naam. Unaweza fanya nini ingine? Unaweza pika chapati. Unaweza pika chapati nayo. Unaweza tengeneza ile inaitwa pure ya kuwapea watoto wachanga. Watoto. Naam. Ile unawabondea ile. Naam. Unaweza tumia. Tengeneza pia crisp. Ehe, crisps. Zote, zote. Ehe. Naam. So, nũkwĩw'a nĩ ĩkwasĩ ũtonya ũyĩtũmĩa maũndũnĩ maingĩ, maũndũnĩ me kĩvathũkany'o. Hii makwasĩ, Christine, tumesema ni mboni na mbesa. As in, makwasĩ tunaweza itumia kwa kushiba. Hiyo ni mboni. Na ni makwasĩ tunaweza itumia kwa mbesa, kama mbesa. Fafanulia msikilizaji hiyo ndio ajue wakati tunasema hii makwasĩ ya OFSP ni makwasĩ ya mboni na mbesa. Inakujaje? Hiyo mboni na mbesa inakujaje kwa makwasĩ? Vile tumesema mbesa inatokea wakati kwenye kuna production iko juu sana. Hivyo basi ukiweza kuuza, yes, utapata mapato ya juu kulinganisha na hii mengine kama mahindi yenye umezoea wewe kupanda. Na kwa vile tunasema production inakuwa juu, kuna yale mambo ambayo unafaa uzingatie pale shambani. Tuliweza kuangalia hii variety ni mzuri, na leo tungependa kuangazia sasa shambani. Shambani pale. Mkulima anafaa afanye nini ndio aweze kuachieve mbesa. Ile lengo, mbesa inakuja aje. Twende pale sasa. Naam. Sasa ukiangalia, the first thing unaangalia selection, site selection. Yes. Mahali mkulima anaangalia shamba lake liko aje. Hii viazi za makwase za OFSP, yes, Irene variety, zinafanya vizuri mahali ambapo sunlight iko exposed. Shamba lako liko exposed kwa jua nzuri, hakuna miti mingi, yes, ile inaleta kivuli. Na pia pale mkulima amepanda crop, kama alikuwa amepanda viazi, hafai kupanda hapo. Tunaita crop rotation. Wakati ukiangalia field yake, kama alipanda viazi ama familia yote ya viazi. Wajua familia yote ya viazi ni kama cassava, yes, yams, hafai kupanda hapo. Anafaa kurotate, apande katika field ingine. Kwa sababu hiyo hapo penye amepanda kama viazi hivi, kuna magonjwa tayari. Sasa hapo hafai kupanda hizo viazi, anafaa apande, arotate sehemu nyingine. Naam. Hapo kuna mahali sijaelewa vizuri. Umesema kama for example, hii shamba yangu nimepanda makwasi. Kweli. Hii makwasi ya OFSP, saa hii. Kana msimu ũyũ, kwa ngelekany'o. For example, huu msimu nimepanda hii, nisipande pale tena. Usipande tena. Unatafuta mahali pengine, mahali pengine pa kupanda. Naam. Na kama mkulima ana shamba kidogo, hapo katikati anafaa apande, tunaziita buffer crops. Okay. Zile buffer crops ni kama mahindi yenye itazuia kuspread magonjwa. Naam. Kwa hivyo kama nimevuna makwasi yangu hapa, na nataka kupanda tena, nisipande pale. Pale. Nipande mahali pengine. Pengine. Lakini hapa nisipaache hivyo. Usipaache hivyo. Naweza panda kitu nyingine. Kitu nyingine. Naweza panda kama mahindi, kweli, maharagwe, sorghum. Sorghum. Legumes. Naam, kama kunde. Okay. Kweli. Na nitarudi tena kupanda pale after how long? Three cycles. Three cycles. Three cycles zako za kupanda. Naam. Kwa hivyo nipande hapa, nikivuna, niende nisonge nipande pale mbele, na nisonge tena nipande pale mbele. Kweli. Alafu sasa naweza rudia pale pahali nilianza pa kwanza. Kweli, kweli. Okay. Yeah, crop rotation. Yes, sawa, nĩkwatya mwĩthukĩĩsya vau ĩndĩ ĩno, nĩkwatya twĩ ĩmwe. Nĩ kana nĩtĩkwenda ũĩmi ũũ wa ĩkwasĩ ũtũtethye ithyĩ Akamba, especially maũndũnĩ makonetye mbesa. Nĩw'o kĩtumi ĩndĩ tũkwenda mũtaalamu ta ũkethĩa nĩ wa kũelesya ĩ. Nũndũ mala maingĩ wĩthĩaa kwa ngelekany'o oyu kwĩna mbua andũ ĩmavandĩte mbemba. Twasye kwa ngelekany'o yu ĩmavandĩte mbemba. Ĩla ĩngĩ mbua ĩla ĩngĩ ĩkoka, ũkethĩwa vala tũnavandĩte mbemba, novo twoka twavanda mbemba sitũ, tũnavandĩte ndengũ sitũ, novo twoka twavanda ndengũ sitũ. Kwa ĩkwasĩ yĩĩ nĩ tofauti sana, kwa ĩkwasĩ yĩĩ nĩ tofauti. Kwa ngelekany'o, etha level ũũ wakwa nĩw'o nĩĩvandĩte ĩkwasĩ na nĩkwatya mwĩthukĩĩsya, nenda tũeleanwe nesa. Kwa Ĩndĩ ĩno, wamina kũvika o vau simũnĩ yaku, ĩkĩa pin ya M-Pesa, ũtule mbaũ yaku, 30 waku, 40 waku, na ĩndĩ wamina ũtilwa ĩndĩ ĩno, wĩthĩa ũtonya kũtw'ĩka mũsindi kana in no time, nĩthĩwa ndonya kũũtangaasa ta mũsindi wa mbesa. Wĩa mũseo nĩ kwa Joseph Kim, Ĩtolonĩ Mĩguanĩ, David Kababa, Injinia Mwene, Ken Katunga, Kajo Mzito, Kamba Dolmeri, Karo ka David Ndenu Musenzi, Uko wa Kangondi, Kavombo ka Ngungani, Eric Munene, Jero Steve Wambush, Kimangu Kayata, Magiloko Nzalu, Evans Kidero, Kapendo Kimangu, Joseph wa Kithangathini, Ndungwa kuma Ngunga, Kijana Mpole, na wĩnthaũkĩa wathi wa Calvary Band wĩtawa Maisha Makwa. Etha wĩna ĩkũlyo kũkonia ĩkwasĩ ya FSOP, etha wĩna ĩkũlyo yonthe ĩkonanĩtye na ĩkwasĩ ya FSOP, ngũlye kwĩsĩla nambanĩ ĩsu ya ũtũmani mũkuvĩ wa WhatsApp ya 0742 472 264, 0742 472 264. Ndatĩka 27 sitialĩte siũngame mwendo wa saa 6 sya katambanga. Tunarudi kwako, Christine. Naam. Kupanda ni kazi, kuvuna ni kazi, na kuuza ni kazi. Naam. Labda wakulima wengi pale nyumbani hawana shida na kupanda, hawana shida na kulima, wako na shida na market. Hii makwasi wanaweza kuuza wapi? Target market wanaweza kuuza wapi? Ndio tukiambia mkulima, enda upande makwasi yako ya OFSP, tunza makwasi yako, vuna makwasi yako. Ukishavuna, ni wapi ama ni soko gani, ni wapi, ni masoko gani unaweza kuuza, ama ni wapi wanaweza target kuuza hii makwasi? Kuzungumzia mambo na soko, kuna zile viwanda ambavyo vinafanywa value addition ili kuongeza rotuba, si rotuba, kuongeza manufaa ya kitu, sasa ya vile viazi. Unapata kuna zile viwanda zenye zina deal na crisps, kuna zile viwanda zenye zinafanya export. Yes. Kwa maana tumesema viazi za makwasi, hizi OFSP, Irene, zina market na zina nutrition. Yes. Hivyo watu wengi wanavihitaji. Sasa kutaka wakulima wapatane na market, sisi provide market. Yes. Ila tunawasaidia facilitate hiyo process. Yes. Tuwaite wanunuzi, tuwaite pia wakulima pamoja, ili waongee. Kwa maana jambo la market ni kubwa sana. Yes. Kwa sababu wanafaa wajue pricing, wanafaa wajue the right quantity ya viazi. Yes. Wanataka kujua preferences za wanunuzi ni gani. Sisi tukiwaletea pale mnunuzi, hawatajua haya mambo yote. Mnunuzi akishaondoka, ndio, hawana jambo la kufanya. Ila tukifacilitate ile process, kumbuka mara ya kwanza, shida ya hao ilikuwa hawajui penye wanunuzi wako. Wako, yes. Wanunuzi hawajui pa kupata wakulima. Hivyo tukiwaleta pamoja, wataweza kujuana. Naam. Kuna wale wakulima wako pale nyumbani. Naam. Alafu ukulima kwao is key. Kuna mtu anapanda, for example, tupeane example ya mimea ingine ama matunda nyingine. Kuna mtu anapanda maembe yake pale nyumbani, kuna mtu anapanda machungwa yake pale nyumbani, na hiyo machungwa labda kuna mahali yeye usupply, huenda anachukua contract ya kusupply kama mahospitali, kama mashule, kama kwa organizations, ama vitu kama hizo. Hii makwasi ya OFSP, hiyo ni soko wakulima wanaweza target kwa mashule, kwa mahospitali, kwa maorganizations, ni market wanaweza target. Kweli, kweli. Kwa maana pia, ukiangalia hotelini, viazi zinahitajika sana. Mashuleni wapi, kunahitajika kila mahali. So soko iko beneath them, iko within. Naam. So si lazima wangoje mkuje muwaunganishe na wanunuzi, ama wangoje mkuje muwaoneshe ni wapi wanafaa kupeleka makwasi yao. Mtu anaweza jipanga kivyake. Naam, mkulima anaweza jipanga ajitafutie soko yake kivyake. Naam. Thank you. Vile nilikuelezea last time, tunataka kufacilitate hii process. Yes. Tuweze kuelimisha wakulima jinsi ya kutafuta market. Yes. Sasa hivyo sisi pia tutakuwa tunawashika mkono moja kwa moja, kuelekeza ni hapa unafaa upate market, jinsi ya kutafuta market. Okay. Naam. Sawa sawa. Ndatĩka 24 mwĩthukĩĩsya itialĩte siũngame mwendo wa saa 6 sya katambanga. Ve andũ mosaa wĩa ta wĩa. Ũkwĩthĩa mũndũ ũsu nĩweewie kwasĩ nĩ sawa, na nĩ mũĩmi vaya mũsyĩ, na aiwosa ta wĩa na ithi ayĩma ĩkwasĩ yake nesa vyũ. Na ĩtina wa kũĩma ĩkwasĩ ĩsu ve kũyĩketha, na ĩndĩ ĩtina wa kũyĩketha, ũyĩthĩa mũĩmi ndesĩ ĩkwasĩ yĩĩ ndonya ũyĩtava, na aĩlĩte ũkweteela mbaka ĩla serikali wa kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũveanĩ wa ũĩmi makoka ũndavya ĩ, twaa makwasĩ maku vana, kana waĩle ũthoosya makwasĩ maku vana, naĩle kweteela mbaka ĩshirika yĩĩ ya Concern Worldwide ĩla ĩkoka yũka ũndavya ĩ, makwasĩ aa waĩle kwĩka namo, na waĩle ũmatwaa vana, waĩle ũmatwaa vana. Aĩmi na andũ ma biashara, mũkũlĩma ũla wĩ vaya mũsyĩ wĩthukĩĩsye, nĩ mũkũni wa viasala, ũĩmi nĩ viasala. Kwoou wamina kũnewa idea, wamina kũsomethw'a, wamina kũnewe mbeũ, wamina kũvanda, wavundĩsw'e kũvanda makwasĩ maku, kũsũvĩa makwasĩ maku, na kũketha makwasĩ maku, naku ta mũĩmi, nĩwaĩle ũkũvanũa akili yaku, nĩwaĩle ũkũvanũa o kyongo kyaku ũkasya ĩ, etha andũ ala matesaa, maĩmaa maembe, andũ asu etha nĩmaendaa ũmantha market kũu sivitalĩ, ũkew'a ninyie nĩthĩaa na tenda ya kũsupply maembe sivitalĩ, ninyie nĩsupplyaa mavavaĩ sivitalĩ, ninyie nĩtwaa mbemba sivitalĩ, ninyie nĩsupplyaa maiũ sivitalĩ. Onaku ta mũĩmi, yu no wose initiative ĩsu, ũkasisya vala ve gap. Etha nĩ masivitalĩnĩ, etha ĩ masukulu, etha nĩ kwa ma organizations, ũkasisya gap ĩsu ta mũĩmi, ũkafill gap ĩsu, ũkathi ũketya tenda ya mũthemba ũsu ya kũmasupplyaa makwasĩ kũu masivitalĩnĩ. Awau nĩmauĩawa makwasĩ. Kũu masukulu nĩkuawa makwasĩ, kũu maũtelinĩ nĩkuawa makwasĩ. Sisya vala ve gap ĩsu ta mũĩmi, ĩtina wa kũvanda ĩkwasĩ yaku ya OFSP, ũsisye nĩ gap yĩva ũtonya ũfill, nĩ gap yĩva ũtonya kusũsya, nĩ kana wĩse kwĩthĩa ĩndĩ ĩno ndũnekala na ĩkwasĩ yaku, ũkaumaalũka o wĩkĩĩte pikavunĩ, ũkaumaalũkya sokonĩ ĩla yĩ vau kwenyu, ũkathi ũkavingũa pikavu vaa ĩtina, weteele ũla ũkũthooa makwasĩ ma mbaũ, weteele ũkũthooa makwasĩ ma viviti, makwasĩ ma yĩana, na at the end of the day, ũyĩthĩa wasyoka ĩngĩ watũnga mũsyĩ pickup yaku yĩ katĩ, aĩmi no mbaka mũvanũe kyongo, nũndũ kĩla Concern Worldwide maĩlĩte kwĩka, vamwe na serikali wa kaunti ya Masakũ, kwĩsĩla mũveanĩ wa agriculture, nĩ kũũnenga ũmanyi. wa ũndũ waĩlĩte kũĩma ĩkwasĩ yĩĩ, makakwony'a nĩva waĩlĩte kwosa mbeũ sya ĩkwasĩ yĩĩ, waĩlĩte kũyĩĩma ata. After wamina kũharvest ĩkwasĩ yaku, vau yu nĩvo vethaa wĩa ũla mwingĩ. Mantha market, mantha nĩkũ. Ĩĩ nĩ ĩkwasĩ ũneewie yĩna nutrients mbingĩ mũno, so nĩ ĩkwasĩ yĩkwendeka, na nĩ ĩkwasĩ ĩtonya ũtũmĩka anywhere, maũtelinĩ, kũua. Nĩweew'a nĩ ĩkwasĩ ona ĩtonya ũbondwa ĩkauanĩsw'a na chapati. Ĩtonya kũseũvya o crisps. Na ũthi pia ũkasisya o kũu kũseũvĩw'a o crisps. Ũkosa ũtenda ĩsu ũkamasupply makwasĩ, nũndũ nĩ ĩkwasĩ ĩtonya ũseũvya crisps. Ndatĩka 21 itialĩte siũngame mwendo wa saa 6 sya katambanga. Ĩndĩ wona siũngama mwendo wa saa 6, wĩthwa ikwata itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũkuvĩ kwĩsĩla mĩtambonĩ ĩsu ya Athiani. Na ĩndĩ nakwĩa maũtũmani maku, etha wĩna ĩkũlyo, sisya ũngũlye ĩkũlyo ĩsu yaku kwĩsĩla nambanĩ ya 0742 472 264. Etha wĩna ĩkũlyo yoyote kũkonia ĩkwasĩ ya OFSP, Orange Fresh Sweet Potato, ĩla yetetwe kwaku nĩ ĩshirika yĩte ya kĩserikali ya Concern Worldwide, me ngwatanĩo na serikali wa kaunti ya Masakũ, ĩndĩ no kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũĩmi. Na wĩsĩ mashirika nĩmethĩaa ona masponsor, nĩ sponsetwe nĩ serikali wa, nĩ Government of Korea. Christine, kweli, kwako. Kweli. Ĩ, serikali wa, ĩndĩ wa Korea nĩmethaa makwatĩanĩte nũndũ wa kũmasponsor anini na maũndũ ma mũthembanĩ ta ũsu. Kana ĩndĩ wĩsĩ kwĩthĩa mwĩthukĩĩsya tũinekala vaya mũsyĩ, twĩna nzaa, twĩna nzaa na twĩna ũkya wa mbesa. Tũikekale na nzaa na ũkya wa mbesa. Ĩkwasĩ yĩĩ nĩ mbũni na mbesa. Vaya serikalĩnĩ wa kaunti ya Masakũ ĩndĩ, nao nĩwĩsĩ nayo slogan vau yĩthĩaa, lĩu mesanĩ, mbesa mũvukonĩ. Syatiele ndatĩka 20. Maũtũmanie ngwĩtho ndiosa kwĩsĩla nambanĩ ya 0742472264, na pia makũlyo o yĩmwe o elĩ tũtaminũkĩlĩĩlye. Twĩna ndatĩka 19 nĩsyo itialĩte, ĩndĩ siũngame mwendo wa saa 6 sya katambanga. Ĩĩ nĩ mĩtambo ya Athiani. Mbesa nĩendee na kũnenge sana. Wewe ndekũsoma asindi ala masindĩte no masaa nomo, tũendee na ũbeat, tũendee na ũsembanio na masaa. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa ĩndĩ tũinaselewa mũno. Osa simũ yaku ĩkala ũkũnĩte *447#. Kũna *447#. Ĩkĩĩthya nũvikĩtye myaka 18 kwambata. Na ĩndĩ wamina kũĩkĩĩthya kana nũvikĩtye myaka 18 kwambata, sakũa ĩsandũkũ yĩmwe masandũkũnĩ thanthatũ, sakũa o ĩsandũkũ ĩmwe katĩ wa masandũkũ asu me thanthatũ, na ĩndĩ wamina ũsakũa ĩsandũkũ yĩmwe yĩla wasakũa ĩndĩ ĩno. Ve message ũkũetewa ya M-Pesa. Wĩa waku message-inĩ ĩsu nĩ kwĩkĩa pin yaku ya M-Pesa. Nye nĩtawa Kaslim, ĩĩ nĩ Athiani. Mũthĩnzĩo ũla mũnene ũtonya ũnenga mwana waku we mũsyai nĩ kĩsomo, na kĩsomo kĩu kĩ vaa Tharaka Technical and Vocational College, kĩla kĩ vaa Tharaka. Vaa mwana waku nũkũsomethw'a na kũkwata ũtũĩka ũla waĩlĩte maũndũnĩ ma engineering, computing, agriculture, hospitality, tourism, katĩ wa maũndũ angĩ maingĩ. Wosani wa mwei wa mbee wa mwaka twathi wa 2026 nĩ ũendee vaa kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ. Kwa ũvoo mbeange, ĩthukĩĩsye Athiani FM kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano. Athiani FM, wasya witũ wĩ vinya witũ. We mũĩmi, yu vai kya ũkũna kĩswe ĩla walika mũũndanĩ waku wa mbemba, aĩ nũndũ wĩthĩnw'a nĩ kĩinyũ kya Fall Armyworm. Kambuni wa kũseũvya na kũthoosya ndawa wa Agrichem Africa Limited ũkũeteie ndawa mbai ya kũkitana na kĩinyũ kya Fall Armyworm ĩkwĩtwa Profen 10.8 EC. Profen 10.8 EC yĩminana na kĩinyũ kĩĩ vyũ. Tũmĩa Profen 10.8 EC ya kĩthimo kya mililita 10 kwa kĩw'ũ kya lita 20 na ũivulany'a na lĩu wa mĩmea ũkwĩtwa Agrigrow Himax, ĩla ũkũthima mililita 20 kwa kĩw'ũ kya lita 20 nĩ kenda mbemba syaku siane ũndũ vaĩlĩte. Ndũkolwe nĩ kũvulany'a na stika kana lembwa ũkwĩtwa Amino Gold kwa kĩthimo kya mililita 5 kwa kĩw'ũ kya lita 20 nĩ kenda wavuva ndawa yaku wĩthĩe nĩyalũma vyũ mĩmeanĩ na ndĩsa kwĩtĩka o na kwĩ mbua. Ĩngĩ nĩ ũseo kũmanya atĩĩ, yu vai kya kũtindĩa kũnoa ũyĩmĩa mbemba syaku, nũndũ yĩia mbembanĩ tũyĩmina na kũvuva ndawa ĩkwĩtwa Dry Touch, ĩla ũkũtũmĩa kĩthimo kya mililita 200 kwa kĩw'ũ kya lita 20, na ndũkona yĩia mũũndanĩ waku wa mbemba. Na kwa aĩmi ma mboso, ũkitana na mĩtutu mbosonĩ syaku kwa kũtũmĩa ndawa ĩkwĩtwa Lenza 130 SC, ũitũmĩa kĩthimo kya mililita 10 kwa kĩw'ũ kya lita 20, na ũitũmĩa lĩu wa mĩmea ũkwĩtwa Agrigrow Himax. ũla ũkũthima mililita 20 kwa kĩw'ũ kya lita 20, na ndũkolwe nĩ kũtũmĩa lembwa wa Amino Gold. Ndawa ithi syonthe syĩkwatĩkana ndukanĩ ya kũthoosya mĩmea kana Agrovet ĩla ĩ vakuvĩ naku, na syumĩte kambuninĩ wa kũseũvya na kũthoosya ndawa wa Agrichem Africa Limited. Wacha nikushow about my boyfriend Kevo. Yeye hu reply text after three business days, calls, he, kila siku, I'm busy. He once wished me happy birthday in November. Yangu ni Mei. He, Kevo. Stingy, unapologetic, clueless, chairman wa kubangaiza. Lakini bado ruracio yetu ni next month. Juu akipika ribs. Want to be unforgettable? Prestige Margarine delivers the finest taste and quality, whether you're cooking, baking, frying, grilling, or just spreading. Prestige, tried and tasted. Embu, Meru, Garissa, 95.5. Machakos, Nairobi, 99.2. Kitui, Arusha, Namanga, 97.7. Makueni utaipata 91.7. Wasya witũ, vinya witũ. Na ndakĩka 15 nĩsyo syatiala ĩndĩ wone syaũngama mwendo wa saa 6 sya katambanga, twĩtha tũikwata itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Wona syaũngama mwendo wa saa 6 sya katambanga, eka nambe kũũmanyĩthya ĩũlũ wa Tharaka Technical and Vocational College. Tharaka Technical and Vocational College nĩ kwĩthĩa vai kĩndũ kĩngĩ, na kwĩyĩ vai kĩndũ kĩngĩ mũsyai ũtonya ũnenga mwana eka o kĩsomo. Wamina ũsomethya mwana, wĩthaa weeka part ĩla yaku ta mũsyai, nake mwana kuma vau, nake aketethya. Tũsomethasya syana ĩkĩ? Tũsomethasya syana nĩ kana iketethye, na pia in future naitũ o twakũa, ũyĩthĩa syana isu nũndũ ĩtwaisomethisye na syakwata o mawĩa, kana syalika o maviasalanĩ, pia no itonye kwĩka ata, pia no itonye o kũtũtetheesya o maishanĩ. Nthĩnĩ wa kĩmanyĩsyo kĩĩ kya Tharaka Technical and Vocational College, vena courses syĩ kĩvathũkany'o ila ũtonya kwĩka na ĩvinda yĩ kĩvathũkany'o kana duration syĩ kĩvathũkany'o, intake ya kũlika kwĩka course ĩla ũkwenda pia yendwa qualification syĩ kĩvathũkany'o. Kwa ngelekany'o, mena electrical engineering department ĩla ũtonya kũvundĩsw'a ĩndĩ maũndũ ma electrical installation, electrical engineering, na maũndũ ma mũthemba ũsu. Mena building and civil engineering department, vala ũtonya ũvundĩw'a maũndũ ma waki. Mena maũndũ ma computing and information department, vala ũtonya ũvundĩsw'a maũndũ ma information and communication technology. Mena agriculture and environmental studies, asu wĩ vau wĩvundĩsw'a maũndũ ma ũĩmi level syonthe, ũĩmi wa level 4, wa level 5, sustainable agriculture for rural development, agriculture extension level 6. Isu syonthe nũsomethw'a nthĩnĩ wa department ĩsu ya agriculture and environmental studies. Mena department ya mechanical and automotive engineering, vana ĩndĩ ũvundĩw'a automotive mechanic level 4, level 5 na level 6, ũndũ ũmwe na welding level 3 na level 4. Mena business and entrepreneurship, vaa wĩvundĩsw'a maũndũ ma viasala sana, wĩse kwĩthĩa ĩndĩ ĩno onaku no ũtw'ĩke o mũndũ wa kwĩkwatw'a maishanĩ. Mena liberal department ĩla ũtonya ũvundĩw'a maũndũ ma social work na community development, ũkesa kwĩthĩa ĩndĩ no ũkũne maũndũ kũya nthĩnĩ wa community, o maũndũ matonya ũtethya community. Mena fashion and design, vala ũtonya ũsomethw'a maũndũ ma fashion. Mena maũndũ ma hospitality and tourism management, ũvundĩw'e maũndũ ma food and beverage production. Thi ũkakũlya wĩa mahotelinĩ ala manene, kana ũvingũe hoteli waku, nũndũ wĩ mũvundĩsye maũndũ ma hospitality, ũndũ ũdeal na customers, maũndũ ma tourism, wĩthĩe ona ũkakwata aeni ma kũya nza pia, and aeni asu ũtonya ũmashughulikia nesa. Cosmetology yĩvo, wĩvundĩw'a level 4, level 5 na level 6, syonthe syĩ vau nthĩnĩ wa kĩmanyĩsyo kĩĩ kya Tharaka Technical and Vocational College. Vena short courses ila ũtonya kwĩka sya myei o 3, myei 6, ũtonya kwĩka. Kwa ngelekany'o, agriculture and environmental studies, nũkwĩka course sya 3 months, ta beekeeping, poultry keeping, mena mechanical and automotive engineering sya myei 3, vala ũvundĩw'a maũndũ ma ũtwai wa ngalĩ, motorcycle mechanic, motor vehicle wiring, na maũndũ ma mũthemba ũsu. Na ĩndĩ pia mena electrical and electronics engineering, nĩ myei 3, na vena course ya myei 6 ya electrical wireman. Ii ingĩ sya solar installation nĩ electrical wiring, solar technicians, isu wĩvundĩsye kwa myei 3, ĩndĩ electrical wireman ĩsu yĩthi myei 6. Isu nĩ short courses imwe nĩendee na kũtavya. Mena business and entrepreneurship, vaa Vaa nũvundĩsw'a maũndũ me kĩvathũkany'o ta office management, minutes taking and writing, wĩse kwĩthĩa wĩ mũkutanonĩ kana waandĩkwa o vandũ ovisinĩ, no ũtonye kwĩtha ũtonya kwĩka maũndũ ma minutes taking and writing, time management, letter writing, na maũndũ ma mũthemba ũsu. Ona no ũandĩkwe no mũndũ mũnene, ũkamwĩkĩaa maũndũ ma mũthemba ũsu, ũkamũandĩkĩaa mavalũa make, ũkamũsyaĩĩasya email syake, ũkamwoseaa minutes sya ĩla wĩ na mĩkutano na maũndũ ma mũthemba ũsu. Computing and informatics vaa, ĩsu nĩ kosi ya myei ĩtatũ, ũsoma maũndũ ma computer packages, advanced computer packages, katĩ wa course ingĩ. Vena fashion design and cosmetology, ii syĩkua, vena sya myei thanthatũ, vena myei ĩtatũ, ĩtegemea wĩĩka yĩva. Vena machinery operator, tailoring, beadwork, vena pedicure and manicure, barbering, embroidery, dressmaking, tie and dye. Isu syonthe nĩ short courses syũsoma nthĩnĩ wa kĩmanyĩsyo kĩĩ kya Tharaka Technical and Vocational College. Hospitality and food beverage, ĩsu nũvundĩw'a maũndũ ma baking, pastry, deep fried items, na ĩsu no myei ĩlĩ, just 2 months, no yu maalũka ũkamanze wĩa. Vena liberal studies, ila ũtonya ũsoma pia, liberal studies, ila nĩ basic counseling skills, ĩsu no myei ĩtatũ, na special education kana sign language. Isu nasyo wĩsoma kwa myei ĩtatũ. Na ĩndĩ kwĩkwatĩa mwanya nthĩnĩ wa kĩmanyĩsyo kĩĩ kya Tharaka Technical and Vocational College, osa ũkũne simũ nambanĩ ya 0742 951 657. Kũna simũ nambanĩ ya 0742 951 657, kana ũmaandĩkĩe email kwĩsĩla kwa tharakatechnical@gmail.com, kana ũlike nthĩnĩ wa website yoo ya www.tharakatechnical.ac.ke. Syatiele ndatĩka o 10 peke yake siũngame mwendo wa saa 6, na ĩndĩ saa 6 nũkwata itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũkuvĩ nake Jarvis Kĩmũyũ wa Nzioka. Kuma vau ĩndĩ ĩno, twĩtha tũisonga nesa ya gatatũ ya kĩlungu kĩĩ kya ĩkinya ya athũkũmi. Mũndũ wĩna mathĩna ma kũema kũkwata mwana, mathĩna ma ũsyai, mathĩna ma ĩvu, mathĩna ma kuma, mathĩna asu nũtetheew'a sivitalĩnĩ wa Malkia Wings Medical Hospital. Nĩ sivitalĩ wĩ sokonĩ wa Soweto, Kayole, vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, kĩla Wakatatũ na Wakyumwa methĩaa na clinic vala ũtonya ũbook kwetha wĩna mathĩna ma mũongo, kwĩthĩwa na mũuke mũthũku ĩvindanĩ yaku ya mwai, kwĩw'a woo yĩla ũkuma, itau kana makũndũ mamuthanĩ maku ma kĩmbithĩ, etha wĩna wimbu mamuthanĩ maku ma kĩmbithĩ, kũselewa kwona mwai kwa aka, kũnyeewa mamuthanĩ maku ma kĩmbithĩ, kwĩthĩwa na mũuke mũthũku mamuthanĩ maku ma kĩmbithĩ, ũkotetheew'e sivitalĩnĩ ũno. Na ĩndĩ onetha wĩthĩwa na mathĩna ma kwĩw'a woo kana kumwa nĩ nthakame ĩvindanĩ yĩla ũũmanyana kĩ-mwĩĩ na mwendwa waku, kana nũmanthĩte o mwana myaka mingĩ, aũme kwĩthĩwa mate na vinya wa ũũme, ĩndĩ ũsũngĩo waku wĩ sivitalĩnĩ ũno wa Malkia Wings Medical Hospital, na ĩndĩ nĩ sivitalĩ nakwĩa wĩ sokonĩ wa Soweto, Kayole, vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Wĩmavikĩa ata? Mathokee kana ũmakũnĩe simũ nambanĩ ya 0708 148 648. Namba ĩsu nĩ 0708 148 648. Twĩ na ndatĩka 9, mwĩthukĩĩsya, nĩsyo itialĩte, ĩndĩ siũngame mwendo wa saa 6 sya katambanga. Saa 6 nũkwata itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Nataka turudi kwako Christine Masai Mesonga, tuko na dakika kaa 8 hivi za kumalizia. Nataka tuchukue simu, nataka tuchukue maswali moja, mbili, tatu hivi tukiendelea. Ukulima sio shida kwa watu wengi pale nyumbani. Shida inakuwa ni ile expense yenye inakujanisha na ukulima. Wakati tunahimiza mkulima wetu pale nyumbani apande makwasi ya OFSP, anahitaji nini? Labda kuna mtu anafikiria anahitaji eka mbili, tatu za land ndio apande makwasi. Kuna mtu mwingine anafikiria anahitaji capital ya kitu kaa 500,000 ndio apate makwasi, ndio apate kuanza hii ukulima. Inahitaji nini? Ama mkulima ana qualify kuanza hii ukulima ya hii makwasi akiwa na kiwango gani? Ama ni mkulima gani? Ukiongelea kuhusu zile expenses zinapatikana pale shambani, sana sana ni hizo vines. Kupata hizo vines, kisha kuongelea na inputs, zile. Vines ni hizi za kupanda. Vines. Tunaitanga meisio, meisio hiyo ya kupanda. Naam. Alafu hiyo ndio requirement ya kwanza, requirement ya kwanza, akuwe nayo. Akuwe nayo. Akisha kuwa nayo, ni hivyo. Are they expensive? No, they are not. Vine moja inaenda kwa shilingi 4. 4 bob? 4 bob. Lakini sasa, for this, Nenda kũkũlĩlya ko mũno. Eta ũthi ũmĩvande, but yu wamina ũvanda vau, yu ĩsu nĩwamina nayo, ndũkamĩvande kyaũ ĩngĩ, yu mbaka ĩla ĩngĩ ũkakwata mbeũ ya mpya. Tuko na dakika kaa 4 hivi. Christine, nataka tuchukue simu kama mbili tatu, ndio tumalizie, kwa sababu tutakuwa na siku zingine za kuwaongelesha. Tusi exhaust kila kitu, tuwapee information mingi, hata ingine wasahau. Kweli. Nataka tuwapeleke tu polepole, ndio waanze kupractice na moja moja. Sasa kuna mtu ataanza kutega pale kwake, ataanza kujiuliza, so hapa kwangu ni wapi naweza panda? Atatenga tu kashamba kamoja, aseme kule kwingine nikipanda mahindi, aka ndio kangu nitatega kakupanda nini? Kakupanda makwasi. So nataka tuwapeleke polepole, ndio at the end of the day tukikuja kumaliza hii program, tukuwe tumesaidia watu wengi. So tutachukua simu kaa mbili tatu za kumalizia. Ndatĩka nina mwĩthukĩĩsya, mbesa no nendee na kũnenga, nĩwĩsĩ tũiminũkĩlĩĩlya pia, nĩngwĩtha ndiũ request yo kĩmanza kĩana ũndũ ũna kya ilovia. Osa simu yaku kũna *447#. Osa simu yaku kũna *447#. Ĩkĩĩthya wĩna myaka 18 kwambata, na ĩndĩ sakũa ĩsandũkũ ĩmwe katĩ wa masandũkũ asu meũka me thanthatũ vau simũnĩ kwaku. Wamina ũsakũa ĩsandũkũ, wĩetewa message ya M-Pesa. Wĩa waku nĩ kwĩkĩa pin ya M-Pesa. Hello, Thiani. Taslim. Kwa majina ni Brida Muthosi. Nena Kĩkamba, Brida. Ai, mwana aku. Nengĩ na nĩ vaa nũndũ wa vata ũsu. Ai, ndikwenda nĩnene Kiswahili, ni mũsomu Kiswahili. Haya, endeea mũndũ wakwa, mwa mheshimiwa. Sasa nũndũ iwale, nene Kiswahili, nũndũ, nyie. Kũlyo kyakwa nĩkũlasya, mũĩmi aĩma, mũĩmi aĩma, sako ici ino, ino mũmanzĩa, mũĩmi ũsu ino mũmanzĩa, vala ũkũtwaa soko, sweet potato isu kuku. Ningĩ tũmi kũlyo. Sawa, mwa, asante. Thank you so much. Ĩndĩ twaisye kana Concern Worldwide mamina kũnenga mbeũ, nĩmakũvundĩsya ũvanda, nĩmamũsomethasya ĩũlũ wa market, kana kũla mwaĩlĩte kũthoosya syĩndũ syenyu. Lakini ndeũkua aũtwae akwĩe twaa vaya. Nĩkĩ? Nĩkwĩthĩa ĩla wakwĩa twaa vaya ĩ, we mũndũ ũsu akaema kũkwĩva kana akakwĩa akakwĩva after 3 months ĩ, na mũyĩema kwonana ĩ, wĩsomumya va? Vayĩ vandũ wĩsomumya. Kwoou wamina ũsomethw'a ta mũĩmi, nĩvo ngwĩie yu vanũa kĩlĩko kyaku, ũmanthe market yaku kũla ũsupply makwasĩ maku, etha nĩ masukulunĩ, etha nĩ masivitalĩ, etha nĩ katika ma organizations. Wĩthĩe yu nĩwe wavanũa kĩlĩko kyaku, wamanya hoteli ũla ũkatwaa makwasĩ, nĩwamanya va kũngĩ kũla ũkatwaa makwasĩ na maũndũ ma mũthemba ũsu. Hello, Athiani? Hello, Athiani. Yes. Atinda ata? Nesa vyũ naku. Nesa, ngethesie mũtaalamu ũsu. Ĩĩ. Nĩtawa Sam Kĩtuku kuma Mĩtambonĩ. Ehe. Nĩkũlya ĩkũlyo yĩ laisi. Nĩtwatalĩtwe ũvoo wa kwasya ũsu nĩ county government ya Masaku. Ĩĩ. Makatwĩe no ũtũete na mayũka ũtũsomethya. Ehe. Tũkavika vu tũyaawona. Ĩĩ. Kwanza ti ũneenany'e, twele kũsyakwa, twele kwakwa numa ndaavanda kĩndũ neteelete. Weteelete o kwasĩ. Neteelete o kwasi nũndũ teiwe nĩ kaunti ya Masakũ nĩtũkũsomethw'a na tũyĩetewe mbeũ. Ĩĩ. Yu nĩkũlasya kwa ovo, nũndũ kĩu kyamelile o vala ndonya ũmĩkwata, ĩ. Ĩĩ, mbeũ vala ũtonya ũmĩkwata. Ĩĩ, vala ndonya ũmĩkwata. Eka tũlike vo kwa mĩtũkĩ. Thank you. Thank you so much. Huyo ni msikilizaji wetu anapiga kutoka Mitaboni. Mitaboni is in Machakos. Kweli kabisa. Anasema serikali ya Machakos ishawaambia about OFSP, wakawaambia watakuja wawasomeshe na wawapatie mbegu. Kweli, kweli. Lakini until to date, haijafika. So yeye anasema already kuna shamba yake moja ametega. Anasema ashaweka hiyo, anasema hiyo ndio atapanda ukwasi yake. Lakini hii makwasi, kwasi haijaifika. So anasema kama unaweza msaidia ajue ni wapi yeye mwenyewe anaweza jitolea kama mtu aende achukue mbegu pale, aende ajipandie. Okay. Ningeanza na ile jambo lake la kwanza yenye alikuwa amemzungumzia, la mbegu kutomfikia. Distribution ilianza last week. Na vile nilikuwa nimekueleza, tuko katika sub counties nne. Yes. Yatta ilipata last week. Okay. Leo hivi wako Masinga. Masinga. This week ni ya Kathiani. Kathiani. So atapata this week. Ya Kathiani. Ya Kathiani. So kama ako, Kangundo. Kama ako Mitaboni, aende mahali karibu kati ya Kathiani na Kangundo. Kathiani watadistributiwa kivyao. Sasa atapata hii wiki. Hii wiki. Hao na Kangundo atapata hii wiki. Mitaboni. Mitaboni, Mitaboni, Kathiani. Mitaboni na Kathiani watapata hii wiki. Hii wiki. Ofisi ni wapi? Ofisi ya agriculture. Sasa huwa tunashirikiana na agricultural officers. Yes. Washatupatia zile centers watagawiwa na watacommunicatiwa pale penye watagawa hapo. Naam. Hiyo information ya ni wapi patagawiwa, nani atafaa kuipeana? Agricultural officers. Officer. Naam. Kwa mfano wakidistribute, wale wa Kathiani, yes, wakidistribute, wataweza kueleza ni mahali gani iko convenient, yes, ya kila mkulima kuja kupata hapo. Thank you. Location. Thank you. Naam. Na nafikiri tutamalizia hapo kwa leo, tutaendelea next week. Nĩkwatya shabiki ũsu wa Mitaboni nĩwew'a Kathiani yĩtha yĩdistributiwa. Nĩ hii wiki Kathiani. Hii wiki hii. Kathiani nĩ wiki ũũ wambĩa ũmũnthĩ ũsu kwa ũshabiki witũ wa Mitaboni. Syanya na agricultural officers, either wa vau Mitaboni ya ũgaidi kana wa Kathiani, nĩ kana ũmanye mbeũ isu iketha inenganiwa va, that way itakuwa easy kwako kupata hiyo mbegu. Saa 6 mwĩthukĩĩsya, twĩamba ũkwata itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Kĩlungu kĩĩ kĩkaendeea ĩngĩ kyumwa kĩu twathi wa kwambĩlĩĩlya. Nyie nĩtawa Kaslim, ĩĩ nĩ Athiani. Twĩthukĩĩsye Kameme, Athiani FM, Athiani FM, mwolooto wa Mũkamba. Tũthetheesye kĩthetheesyo kĩ mũka, Athiani FM, Athiani FM, 99.2 FM. Wasya witũ, vinya witũ, wasya witũ, vinya witũ. Nĩ itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũkuvĩ kwĩsĩla vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Athiani FM, wasya witũ, vinya witũ. Syaũngama saa 6 sya mũthenya na yĩnĩ ya maũvoo kwa ũkuvĩ mĩtambonĩ ya Athiani FM, nyĩtawa Jarvis Kĩmũyũ wa Nzioka. Nthĩ ĩvindĩte ki, mbaĩ yĩithianĩwa nĩ athiani mayo. Ũmũnthĩ nĩ mũthenya wa mũthya kwa atongoi kĩvathũkany'o ala meũmantha ivĩla kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnini ũla wona kũtwaĩwa kana wa kyumwa kĩĩ kwĩkũnĩa maleve na vala nzama ya ũnyuvani mĩvaka ya IEBC ĩvindĩtwe wera kana nĩyĩkĩĩte maũlany'o maĩlĩte kũtwaĩsya ũnyuvani ũsu kwa nzĩa ya ũw'o na ũmĩlu. O na wĩ o vo, mũvĩa wa volisi nĩwaũkũlw'a ũĩkĩĩthye kana nĩwaĩkĩĩthya mũuo wa ene nthĩ isionĩ isu kũla ũnyuvani ũsu ũkwĩthwa ũitwaĩw'a wa kana wa kyumwa kĩĩ. Ekali ma kĩsio kya Mũkalala kĩla kĩkwĩa kĩvalonĩ kĩnini kya Mĩsakwani, Ũkambanĩ Masakũ, kaũndĩnĩ Masakũ, nĩmakũlya silikalĩ ya kaũndĩ sya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa malelũ ĩthĩnĩkĩe kũmalĩlya lelũ wa kuma kĩsionĩ kya Ĩiĩnĩ mũvakanĩ, kana mũvaka kĩsionĩ kya nginya kĩsionĩ kya Maji Mazuri, kumana na kĩla meũelesya kana lelũ ũsu nĩ mũthũku mũno, o tondũ mwandĩki wa maũvoo Joseph Malokomboa eũtũelesya. Kwĩsĩla ũmwe wa ekali ma kĩsio kĩĩ kya Mũkalala, ũla nĩ mũtũmĩi wa lelũ, aineena na itho ya maũvoo, nĩwaelesya methĩĩtwe mainyamaa mũno nĩ maũndũ ma ndambũka, kumana na kwĩthwa lelũ ũũ no mwanangĩku mũno. Ithyĩ ekali ma vaa Mũkalala, Twĩna thĩna mũno wa lelũ ũla umĩte vaa kwa Kavavu ũkakĩlanĩlya vu ũkayĩsĩla kwa Mũtũa wa Ngola. Ũkaiambata ũkayumĩlĩĩla Maji Mazuri. O na twĩw'aa na thĩna mwingĩ mũno nũndũ o na ĩvinda ĩla twawasya mũndũ kana kweetwa mũndũ, no tũkuie mũndũ tũkatwaa lelũ vala ngalĩ ĩtonya ũvika. Ĩla ta ĩvinda ya mbua ĩtũthamaa mũno vyũ. Yu o na ĩla twakũlya twone ũno no tũũkoseũvĩw'a, lakini tũyonaa mũndũ ũkũka. Nĩwekaĩla atongoi ma kĩsio kĩĩ kũlikĩlĩĩla kũsukumĩa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla mũvea wa malelũ ĩthĩnĩkĩe kũmaseũvĩsya lelũ maeke kũnyamaa. Kwoou ndiũkũlya MC kana nĩwĩw'aga tũtũmĩa lelũ ũsu ũkesa ĩthĩa lelũ ũsu alikalika mũsyĩ. O na mũndũ eetwa tũkuaa kĩtuo tũkatwaa vala kwa mũndũ vala waĩle ũthi ũthikwa. Ngĩripoti ya itho ya maũvoo ya Athiani FM kuma kĩsionĩ kya Mũkalala, Mĩsakwanĩ, Ũkamba wa Masakũ, nĩtawa Joseph Mwalũko wa Wambua. Ene nĩ ma kĩsio kya kwa Makuka kĩla kĩkwĩ kĩvalonĩ kya Yenda Umalalani nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kitui kyumĩlonĩ wa sua kaũntĩnĩ ya Kitui nĩmenda mũvea wa kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima wa Kenya Power ũmavetangĩe ituĩ sya sitima ila meweta kana kwĩtha ineekiwe nĩ mbua ila yĩendee na kua isionĩ isu, na vala waya inaĩkanĩte ila inaĩkĩte mwaki isionĩ isu meweta kwĩtha ne mũisyo mũnene kwa ene nthĩ. Titus Kĩtheka nĩ ũmwe wa ene nthĩ ũla waelesya itho ya maũvoo. Ikingi sya sitima, nũndũ wa kwĩthĩa ikingi ila syĩ ya mũkyandoonĩ nikwenda ũvalũkĩla nyũmba syĩ katika lift. Ũu nĩtũkũlasya andũ ma Kenya Power mawatwe kwa mĩtũkĩ kwanza matwokũla, nũndũ nĩtũkũvindĩsya kana ikingi nĩsitonya kwĩthĩa syĩ na mwaki, na no syũmĩsye andũ na sikavalũkĩla mĩio yene. Ũu nĩtũkũlya ona security yitũ yĩthĩwe yĩ aware kũsisya nyũmba isu syaĩwe nĩ ikingi sya sitima. Ĩtumisye ũu ĩtĩkĩla andũ maitũ nĩmethĩwa me ũsalamanĩ. Nũkaa sitima ũthi ũkũka na ũkũka itwĩsĩ saa ila wĩna sitima na saa ila ũtena sitima. Ndoonĩ, Makuka. Na syana ila iminie sukulu kana amanyĩw'a ala maminie kĩlasi kya form 4 mwakanĩ ũũ nĩmaũkũlw'a maĩkĩĩthye kana nĩmoosa ivandĩ na mayĩyandĩkĩthya ĩthaũnĩ ma kura kenda meĩthĩwa na ũtonyi wa kwĩnyuvĩa atongoi ala mekwenda nthĩnĩ wa ũnyuvani mwaka wa 2027. Kĩĩ kyaneenwa nĩ amwe ma amũika ala maweta kana amũika asu mena kĩanda kĩnene kya kwaĩlya ũnĩ woo kwa kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kura no kwondũ ũnyuvani ũsu. Mũthya wa itho ya maũvoo kũkuvĩ saa 6 sya mũthenya mĩtambonĩ ya Athiani FM, nĩtawa Jarvis Kĩmũyũ wa Nzioka. Yĩĩ itho ya maũvoo kwa ũkuvĩ kwĩsĩla vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM.